Hola amigos, en esta ocasión vamos a cambiar el interruptor de este secador. Es muy utilizado para pegar calcomanías, entonces vamos a hacerlo. Antes de quitar la tapa debemos quitar la punta, esta punta negra, giramos hacia un lado de esta manera y así sale. De esta manera podemos quitar la tapa sin partirla. Ahora quitamos la tapa. Como pueden ver, el interruptor no está funcionando, tienen el circuito directo. Vamos a reemplazarlo por este que está nuevo, que es similar al que utilizaba antes. Aquí es donde hace la función el interruptor. Donde está esa cinta, la vamos a quitar y vamos a colocar cada punta en un extremo de los terminales del switch, dejando el doradito, que es el que lleva la señal de luz al interruptor. Estañamos los terminales para que sea más sencillo el pegue de los cables. En los terminales color plata colocamos los dos cables que estaban unidos y estaban haciendo el circuito cerrado, y en el terminal dorado colocamos el cable que está pegado en el interruptor viejo. Una vez soldadas las puntas en el interruptor, solo nos queda acomodar el interruptor, colocar los cables dentro de la pasta, colocar las tapas, atornillarlas y probarlo. Espero que este video les sea útil. No olvides suscribirte a mi canal, dejarme tus comentarios. Nos vemos hasta el próximo, aquí en A la Mano y Fácil.